Voici des lieux charmants où mon âme ravie passe-moi à contempler Sylvie. Ces tranquilles moments si doucement perdus. Boileau, au champ plein de silence. Ô mon heureuse enfance, avait des jours encore tout filé d'or. Ô ma vieille Font-Georges, vers qui les rouges gorges et le doux rossignol prenaient leur vol. Maison blanche où la vigne tordait en longue ligne son feuillage qui boit les pleurs du toit. Eau claire, source froide, qu'ombrageait froid, bleu et roi, des noyers vigoureux à moitié creux. Source, fraîche fontaine, qui douce à mes peines, frémissier autrefois, rien qu'à ma voix. Bassin où les laveuses chantaient insoucieuses en battant sur leur banc le linge blanc. Eau sort-pied centenaire, dont 3 coups de tonnerre avaient laissé tout nu, le front chenu. Tonnaient les coudrettes verdoyantes retraites de peupliers mouvants à tous les vents. Eau vigne, purpurine, dont le long des collines les cèpes accumulés, loyers gonflés. Où l'amour venu, la vendange minue, alentour du pressoir dansait le soir. Ô buisson d'églantine, jetant dans les ravines, comme un chêne gland, le fruit sanglant. Où rente serait où le ramier s'effraie, seul au feuillage bleu, lointain en feu. Amour lourd de cerises, moissonneuse surprise, à mi-jambe dans l'eau du clair ruisseau. Entre chemins fontaines, âcres parfums et plaines, ombrages et rochers souvent cherchés. Ruisseau, forêt, silence, ô mes amours d'enfance. Mon âme sans témoin vous aime moins que ce jardin morose sans verdure et sans rose. Et ces sombres massifs d'antiques ifs, et ce chemin de sable rougeuse l'heure ineffable pour la première fois d'ouïr sa voix. Où rêveuse l'amie doucement obéit, s'appuyant à mon bras, parlant tout bas, pensive et recueillie et d'une fleur cueillie, brisant le cœur discret d'un doigt discret. Alors où les étoiles frissonnant dans leur voile bordent le ciel changeant de fleurs d'argent. Oh ma mère, ce sont nos mères dont les sourires triomphants bercent nos premières chimères dans nos premiers berceaux d'enfants. Dont reçoit comme une promesse ce livre où coule de mes vers tous les espoirs de ma jeunesse comme l'eau d'Ilice entrouvert. Reçois ce livre qui peut être sera muet pour l'avenir, mais où tu verras apparaître le vague et lointain souvenir de mon enfance dépensée dans un rêve triste ou moqueur. Fou car il contient ma pensée, chaste car il contient mon cœur. Ô mon père, soldat obscur, âme angélique, juste qui voit le mal d'un œil mélancolique. Sois béni, je te dois ma haine et mon mépris pour tous les vils trésors dont le monde est épris. Autant dit que je vais fouillant l'ombre éternelle, si la muse une fois me touchait de son aile, si ses mains avaient pris plaisir à marier sur mon front orgueilleux le rose et le laurier. Par lesquels le poète est souvent plus qu'un homme, car je tomberai à tes genoux, et comme je ne serai jaloux de personne et de rien, si tu disais, mon fils, je suis content, c'est bien, car ce cœur fier de rien de bas ne peut séduire. Ô Père, et bien à toi qui toujours a fait luire devant moi comme un triple et merveilleux flambeau, l'ardeur du bien, l'espoir du vrai, l'amour du beau. Artiste désormais, tu veux peindre la vie, moderne, frémissante, avide, inassouvie, belle de douleur, calme et de sévérité, car ton esprit sincère a soif de vérité. Bois comme une forêt d'arbres, la ville immense, murmure sous l'orage et le vent en démence. Ces entassements noirs de toits et de maisons, où le charme effrayant des larges frondaisons aime ses bruits, ses voix, ses rires, son tumulte, ses mouvements qu'en vain le temple railleur insulte. Ses marchés, ses jardins aiment ses pauvres cieux, toujours morts, d'un gris terne et délicieux. Surtout, n'imite pas Hamlet, sans épigramme, et d'un cœur chaleureux aime l'homme et la femme surtout. Suit de l'œil ses bataillons, de gamines qui vont blanches sous les haillons, et qui montrant leurs dents, croquent de jeunes pommes de terre frites sous l'œil allumé des hommes. Dans l'asphalte maigreur, au méplat séduisant, à la gracilité des filles de 16 ans. Va ne dédaigne rien, ni la bourgeoise obèse, ni la duchesse au front d'or qui les zéphyrs baisent, ni la pierreuse, bois offerte au noir filou, peigne ses cheveux lourds avec un vieux clou, ni la bonne admirant, parmi la transparence des bassins, le reflet d'un pantalon de garance, ni la vieille qui pour implorer au secours se coiffe d'un madras et chante dans les cours, ni ces filles de joie aux tragiques allures, offrant au vent furtif leur rose chevelure, poursuivant les soirs, leur patient calcul devant les nouveautés et le café méhule, catins dont les satins sans jamais faire halte, comme des serpents noirs se traînant sur l'asphalte. Regarde l'homme aussi peint tous les noirs troupeaux, des hommes sénateurs ou bien marchands des peaux de lapin, droit bossu, formidable ou bancroche. Vois l'homme, vois le bien, de l'Artèse à Gavroche. L'homme actuel sublime à la fois est mesquin et vêtu d'un complet, comme un Américain, mais tel qu'il est ce pire, épris de Navarette. Dans ses doigts pâlis roule une cigarette, qui dans les astres noirs d'un œil terrible et sûr, voleur divin saisit Isis en plein azur, pose un baiser brutal sur ses yeux pleins d'étoiles, d'un ongle furieux dégire tous ses voiles, comme un fer rouge met la lèvre sur son col, et la contemple et parle encore de son viol. À ses pieds gémissant une plainte ingénue, regarde la nature échevelée et nue, et l'homme voit le bien, tire parti de tout. Il est beau l'orateur farouche qui, debout, du progrès fugitif, embrassant la chimère, parle et courbe les fronts sous sa parole amère.
Et le vieux chiffonnier qui, sous le ciel changeant, montre son crochet noir et sa barbe d'argent, près de la verte Seine ou des beautés du fleuve. Et c'est un beau modèle avec sa blouse neuve que l'Alphonse Blémy, fascionnable et vainqueur, dont la cravate rose et les accroche-cœurs font fanatisme et qui, beau jeune homme de joie, tortille grandement sa casquette de soie. Oh, ne dédaigne rien dans ta ville. Chéris les parcs éblouissants, ces jardins de Paris où pour nous réjouir, en leurs apothéoses, brillent les cœurs sanglants et fulgurants des roses. Artiste, aime aussi les pauvres talus, des fortifications où sous le triste dais, dans le ciel gris, l'herbe jaune et sèche qui se pèle, semble un front dévoré par un érésipèle. Car c'est là qu'il est toujours las de voir empirer son destin. L'ouvrier captif vient respirer, et que la jeune fille, heureuse et mince, en mince robe, laissant entrer son clair sourire, où se dérobe quelques rêves secrets de ménage et d'amour, avec ses yeux brûlants, avec ses yeux brûlants de jour, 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 ses yeux brûlants de jour.